Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyak, banɛ jɔw mi banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Jɔw banɛ liŋ, riɛk mi ci tuɔk rɛy wec kä Akobo County. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä kä jɛn breaking news mɛ, lɛr ji̱ thil luaac yɔ, bia ŋa̱c yɛn kɔn la Nuɛri. Lɛr ji̱ thil luaac, kɛ kui̱ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kɛ cäŋ 21 kä pay 5, ruɔ̱n 2025 rɛy wec kä Akobo. Ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔk ɛ kam jiɛcɛn Bor kɛnɛ Murleni. Gua̱th mɛ ca jiɛcɛn Bor ca jɛ pɛrikä, dee kɔn lar ɛn ɣöö nɛy ti kɔn la Murleni la kɛnɛ jiɛn bikɛ ben gua̱th dan ti Nuɛri thi̱n, bikɛ ɣɔ̱k bi kɛn kɛ naŋ kä pɛc kɛn gaat, pɛc kɛn kɛ mɛn mɛn. Ŋäc kɔn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ kam Nuɛri kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murleni ti la jiɛn, kä Pibor, kiɛ kä Greater Pibor Administrative Area. Ɛn, rɛy lɛr kɛnɛ mɛ riɛk dan go̱r kɔn banɛ liŋ a ta̱a̱ dan ɛn, ci riɛk cɛ tuɔk kɛ jɛ. Ca ŋuɛ̈ni Nuɛri cuk kɛ da̱ŋ bäkɛl, ca kɛ näk, ɛ nɛy tin kɔn ti la Murleni, nɔmɔ ca jɛ condemn, ram dan la commissioner, kualɛ kui̱c mi ɛ commissioner dan pay kuany, kiɛ commissioner ɛ walɛ ti thi̱n. But ca lar ɣöö ci commissioner, cɛ warɛga cɛ jɛ gɔ̱r kä cɛ riɛk dan ca lat ɛ Murleni, kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca Nuɛri, kiɛ ŋuɛ̈ni da̱ŋ bäkɛl ca kɛ näk, nɛy tin kɔn ti la Murle. Jɔw mɛ, jɔw jiɛth kä luaac mi ca ŋun Akobo County. Wa riɛk mɔ tuɔɔk kä Akobo County, rɛy dhuaar cɔali Kuny Kɛw Payam. Kuny Kɛw Payam jɛn gua̱th dan tuɔɔk riɛk mɔ thi̱n, gua̱th mi ca ŋuɛ̈ni Nuɛr da̱ŋ bäkɛl, ca yiëëkiɛn ca bä thi̱n, Murleni kä ca nɛy ti cop kɛ ŋuan, kä ŋuɛ̈ni Nuɛri ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mɛn banɛ kulɛ ŋa̱c mɛn dɔ̱ŋ dee kɔn dan luek kɛ jɛ jɛn ɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Murleni kɛ ji̱ tɛ̈r a ŋäc kɔn already, so, mi ti thi̱n. But ban jɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ di. Kä jɛn ɔ, ci kɔn lɛ go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee ka ma̱a̱kɛ kiɛ dee nyiŋkiɛn kɔn tɛɛ kɛ dee kɛ lɛ ka̱n kɛ ta̱a̱ la kɛn gaat kɔn mi na kɛn kɛ jɛ mɛnɛ. So, ɛn tɛɛrɛ mɛ kiɛ, mi lät kɛnɛ mɛ, jɛn ca dhual already dee kɔn ɛ ŋa̱c. So, mɛn bia kulɛ ŋa̱c jɛ nɛnɛ mɛn dɔ̱ŋ ɛn dhal kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ji̱, kɛ kui̱ Murleni. Okay? Ala Murleni kɛn yuɔth kɛ kɛ ɛ kumɛ ɛ duŋ, South Sudan. Yuɔth kɛ kɛ, ɛ kɛn itin kɔn la yuɔth kɛ kɔ Akobo ca jɛ ma la cop kɛ SSPDF ci kɛn cop. Ɛ kä ca jɛ cop bäni, ɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Cop ɛ nɛy tin kɔn ti la Murleni, ɛ kɛn kɔn la jakä bikɛ na, bikɛ nɛy kɔn la Nuɛri, bikɛn kulɛ ben terrorize, ko jɛn duɔ̱ɔ̱p dan yuɔth kɛ kumɛ. La kumɛ ka moc kɛ mɛc, ko mi tëë ko̱r mi ti tuɔɔk bikɛn wä kɛ mi ŋak kɛn Nuɛri thi̱n kɛ kui̱c mi. Go̱r jɛ nɔ kɔn Nuɛri dee kɔn mi ce̱tkɛ ni mɛ, dee kɔn ɛ wɛl. Kiɛ dee kɔn ɛ woc. So jɔw mɛ jɛn jɔw dan ɛ go̱o̱r dee nyuak kɔn kɛl. Cu jɛ pär wec jɛn ɔ ji̱n bi channel bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Ɛni bia tekɛ mal. Bye bye.